Hai bara, mentak sen penefi kumno fila mentak foundation, kenama kanum long cakey, kanum ruben pelat ke foundation, bar bafila ruben achieve maximum coverage. Engkong yang penan kam syara ke primer, kania kedai ke Europe Girl Hydra Fix Primer. Mas tenat penan kam primer nama ba kaya rap ya ke makeup jonga ba kania kedai ke hydrating primer, te kapen I ya ke sniat do, bat ke foundation ru ke syong baha hajrong. Syah bang antak foundation ngan penan kam syah du concealer nama ngadan kini ki dark circle bat ngadan pigmentation bat kini ki acne scars ru dengan tap syah du concealer ubak hamdong dumrong ki products bang penan kam baro ngan bu hapok ke caption ti do fikwa ban tip 10 ya ke caption ngadan yang mong ru hang ni dengan tap du uniu concealer nang tu nama bu uniu concealer udumrong unsa conceal bahaya unyang mong bat yaki acne scars jonga Lada fidan yang bang lani fidan kini ki acne scars bafikwa bantam jet yu concealer ubak hamdom rong banya ka rong sni do jong pi at least 1 or 2 shades darker. Lada pijit urang ubalai jakabu untap ya utu unyang mong kan ilong grey kan ilong ashy penban. Next ngan shim so foundation hakti jong akum ne spread ha yu uni foundation shim yu beauty blender jong pi sa shim kendiat na pok kti sa ta hapwa dur. Lada fi spread kum new foundation. Hapa ba fi shim finum shim palat sikit. Lada fi shupam kum tu fi shim directly do sponge. Sabun bahau product hapa sponge jong fi da fi ta kas ilong cakey kadur bat sejenjar ru ban blend. La fi spread pat kum new beauty blender jong pi un pick up product tangkat ba fin penan kam ban ta ha ke areas ba fi kwa ban ta. Unum pen irben palat. Kada ba penan kam ya beauty blender hajaka jong brush dai namar ba uni beauty blender unsa soak in ya katu ke excess product da fi ta foundation dala bon palaru kan soak in ya katu extra product di bakanum ilong reben. Rafi danu foundation brush uba biang filapan penan kam do foundation brush use penan kam kerja ke teknik she spread di foundation akti sa shim kum tu kenja sata. Next nganta so blush neutron filapan ta unu blush of stonar filapan penan kam do cream blush lani ru powder blush. Mastana ban penan kam do new loose powder ban set your foundation. Ya pa bang pick up you new loose powder ru mas spread bah kum tu kenam bu unum lang si jaka tinggal sa set your foundation jonga. Sementara la ada black ke base makeup nganda sa ke eye makeup anta lipstick dengan sa one kan pen ke final look. Kan ni ke complete look.